Bismillahirrahmanirrahim. Ya'muruna bil ma'ruf ve yenhauna 'anil munkar. Bugün Şehirler ve Kültürler projemizin bir ayağı olarak 2 tane ilçemizden, Başkale ve Bahçesaray'dan gençlerimizle ilimizin değişik güzelliklerini, mekanlarını, üniversitemizi vesaire yerleri gezdirmek üzere bir program icra ediyoruz. Programımızda küçük bir değişiklik oldu. Başkale'deki katılımcılarımızda bir problem olunca onun yerine üniversitedeki Suriyeli öğrencilerimiz bugün bizim şeref konuğumuz. Ve yine Bahçesaray'dan arkadaşlarımız buradalar. Tabii bugün 1 Ekim 2016, aynı zamanda Dünya Yaşlılar Günü. Buraya gelmeden önce yaşlarımıza gittik. Şimdi de gençlerimizle birlikteyiz. Demek ki Cenab-ı Allah insanoğluna hakikaten bu dünyada doğduktan sonra çocukluk, gençlik, işte ihtiyarlık, nihayetinde kabir kapısı bizi bekliyor. Ama önemli olan bu dünya hayatını nasıl geçireceğiz? Burada bu 3 günlük dünya hayatında neler yapacağız? Başta dünyaya, başta evrene, insanlığa ve en önemlisi kendi memleketimize, vatanımıza, devletimize insanlık için neler yapabiliriz? Bizler bunun arayışı, bunun gece gündüz dertlisi olduk. Tabii bugün çok kıymetli İl Müdürümüz Sayın Nevzat İnanç Bey böyle bir programda bahsederken konu gençlikse dedik, biz daima onların emrindeyiz. Onların hizmetindeyiz. Çünkü gençlik bizim geleceğimiz. Hakikaten bizlerin şu anda bu Türkiye açısından, dünya açısına baktığımızda her ülkenin her köşesine baktığımızda bu gençlik dediğimiz dünyayı ayakta tutacak olan geleceğimizin muhakkak birlikte bir yemek yiyelim, hem birlikte bir bilgi paylaşımı, tecrübe paylaşımı, karşılıklı olarak bir istişare edelim, bir konuşalım diye bugün o güzel daveti kabul ettiğiniz için ben başta Sayın Kaymakamlarımıza, Gençlik Spor İl Müdürümüze ve çalışanlarına, Tuşla Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü ve çalışanlarına ve en çok da Suriye'den Van'a gelip memleketimizde eğitim öğretim devam ettirecek kardeşlerimiz, bir de Müküs'ten, Bahçesaray'dan buraya gelen kardeşlerimize öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Tabii bizler her anımızda, her saniyemizde, her dakikamızda mesulüz. Çünkü ömür geçiyor, zaman geçiyor. Şu anda kum saatini çevirdiğimiz andan itibaren zaman durmuyor. Hızlı bir şekilde gidiyor. Ve giden de ömürden gidiyor. Ama inşallah inanıyoruz ki bunlar tecrübe olarak, İnanıyoruz ki bunlar bilgi birikimi olarak, inanıyoruz ki bunlar inşallah gelecekte kariyer, makam, mevki ve en önemlisi insanlığa hizmet olarak geri dönecektir. Şimdi bizler kısaca bir kendimizden bahsedip ondan sonra sizlerin sorularına göre Sayın Müdürümüz o şekilde söyledi. Biraz daha sizin spontane gelişme, sizin talepleriniz doğrultusunda yönlendirelim istiyoruz. Ben Vanlıyım. Van'ın merkez Kaleci köyü var. Tuşba'nın tabiri caizse kalbinde bir köy. Orada dünyaya geldik. Ondan sonra ilk ve orta öğretimimizi İskele, Yatılı İlköğretim Bölge Okulu. Yani YİBO'larda hakikaten bizlerin o dönemin gençliğinin okuyabilecekleri okullar yoktu. Her köyde, her mahallede okul olmayınca mecburen yatılı bölge okullarımız vardı. Oralara gidiyorduk. Ondan sonra kader-i ilahide eğitim yönetimimizde sizler nasıl Suriye'den buraya geldiyseniz biz de Kastamonu'ya, Türkiye'nin Karadeniz sahilinde güzel bir il, Kastamonu, orada liseyi okuduk. Abdurrahman Paşa Lisesi, Anadolu'nun en eski lisesi. Türkiye'de en eski lise o dönem Galatasaray Lisesi. Ondan sonra Anadolu tarafına kalan kısımda da bizim o meşhur Hababam sınıfının çekildiği, yazılmış olduğu okul bizim Abdurrahman Paşa Lisesi. Nasip oldu. Orada liseyi tamamladık. Akabinde üniversite imtihanına girdik. Tabii o dönem bizde dershane yok. Yani dershaneye gidebilecek durum, imkan yok. Tercihlerimiz arasında biyoloji. Nasip oldu. 100. Üniversitesi'nde biyoloji bölümüne geldik. Orada
biyoloji bölümünü bitirdikten sonra yüksek lisans doktoramızı tamamladık. Doktoradan sonra yan doçent çalışırken doçent olduk. Akabinde bugün de bakacaksınız, halde hocam biyoloji alanı nerede? Bugün belediye başkanlığı nerede? İşte o dönem Sayın Cumhurbaşkanımız başbakan olarak Van'a geldiler. Van'a geldiklerinde biz de o Rescata Otelimiz, şimdi Hilton Doubletree olan otelde bir görüşme imkanımız oldu. Yanında o zaman Efkan Ağabey Bey vardı, eski İçişleri Bakanımız, Rektör Bey vardı. Dedi ki, Sayın Başbakanım, biz bu kadar çalıştık memleketimize, bölgemize, belediyecilik anlamında çok eksikler gördük. Biz bu eksikleri giderebilmek adına, belediyecilik yapmak adına, her zaman da diyorum, hakikaten Hazreti Adem'den, Hazreti Nuh'dan beri Van'da belediyecilik yapılmadı. Yapılmamış. Çünkü mesela Halep'ten gelen kardeşlerimiz, ben Halep'i, Şam'ı, Musul'u, Humus, oraları hepsini gezdim. Yani bu mesleğimizden dolayı da dünyada birçok ülkeye de gittik. Ama Şam-ı Şerif bizim için çok kıymetli. Şam'da özellikle Şam Gülü bilirsiniz, Gülü Muhammed'i, biz onunla ilgili bir çalışma için gelmiştik. Bütün o bölgeyi gezdik. O Almira şu anda biliyorsunuz maalesef oradaki terör örgütleri onu da paramparça ettiler. Hakikaten tarihe, kültüre düşman olan insanlar, özellikle memleketleri, vatanları üzerinde büyük oyun oynandı. Tabii o süreçte biz dedik ki memleketimize projelerimizle belediyeciliği getireceğiz dedik. Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman başbakandı. Nasip oldu. İşte adaylık sürecinden sonra aday olduk. Tuşba'da seçimlerden sonra da halk bizleri Adalet ve Kalkınma Partisi'nde merkezde bir belediyede görev verdiler, yetki verdiler. Biz de gece gündüz çalışıyoruz. Yani benim kendi hayatımda günde en fazla sevgili gençler 4 saatten fazla uyumayız. 2 saat, 3 saat, en fazla 4 saat. Geri kalan 20 saati Tuşba'ya, Tuşbalılara, Van'a proje üretmekle uğraşıyoruz. Şanslıyız çünkü hakikaten bizim gibi çalışan gece gündüz bir kıymetli Tuşba kaymakamımız var. Musa Sarı Bey. Allah razı olsun. Bizler kendileriyle birlikte, çünkü bir kamu kurumunda hizmet üretmeniz için sizlerin bütün mevcut olan hizmet birimlerinin birbirine entegrasyonu, üst düzeyde koordinasyonu olması gerekir. Yani bir belediye başkanı ne valilikle, ne kaymakamlıkla, ne gençlik sporla, ne kültür turizmle başka biriyle küs olamaz. Ona sırtını çeviremez. Çevirdiğiniz andan itibaren o halka, o bölge insana ihanet edersiniz. Çünkü niye? Hizmet üretmeniz gerekir. El ele. Yine hakeza Gevaş kaymakamımız da çok kıymetli. Nedim Bey Allah razı olsun. Orada da Sinan kardeşimiz var. Orada da belediye başkanımız Sinan Bey. Yine koordinasyon üst düzeyde. Yani sizler halkın oylarıyla geldikten sonra halka en üst düzeyde hizmet üretmek için gecenizi gündüze katacaksınız ama yapabilecekleriniz sınırlıdır. İşte kamu kaynakları olsun, Avrupa Birliği fonları olsun, diğer projeler olsun. Bizler geceli gündüzlü 20 birimiz var Tuşba'da. Yaklaşık 150 bin nüfusumuz Tuşba ilçemizde mevcut. Ama inşallah ileride bu nüfus hem üniversitenin bizde olması, bir eğitim kenti, hem Sayna'nın bizde olması, sanayi şehri. Çok güzel bir sahilimiz var, turizm kenti. Yine aynı şekilde tarım ve hayvancılık açısından çok önemli alanlar var Tuşba'da. Yani Tuşba deyince hakikaten Van'ın geleceği noktasında çok önemli projelere, çok önemli faaliyetlere uygun zemine sahip bir alan. Bizler de hem size biraz Tuşba'yı tanıtalım dedik bugün, hem de sizlerin sorularınızın çerçevesinde biraz konuşalım istiyoruz. Tabii bizim hocalık tarafı olduğu zaman mikrofon gelince ben çok fazla bırakamıyorum ama çok kıymetli kaymakamlarımız var. Bir de sizin talepleriniz doğrultusunda ben daha çok konuşmak istiyorum. Tekrar bugüne bizleri buluşturan hakikaten Rabbime şükrediyorum. Çünkü hakikaten sağlık her şeyin başı gençler. Bundan bir ay öncesinde tabiri caizse öbür tarafa bir gittik geldik. Yani biliyorsunuz hayat sadece bir nefes. Ya alıyorsunuz, aldığınız zaman da veremeyebiliyorsunuz. Onun için bizim için çok uzun gözüken, özellikle gençlikte insanın en çok unuttuğu
Bir an dahi insan Rabbini unutmaması lazım. Nefesi verdiğin zaman bitiyor. Genç, yaşlı demeden, çocuk demeden Cenab-ı Allah diyor ki ömrün tamam. Hemen hesaba gel. Onun için yüzü ak bir şekilde gitmemiz adına inşallah hep uyanık olmamız gerekir. Tabi burada gençlerimizi görürken özellikle Suriye'den gelen kardeşlerimiz biz her toplantıda 15 Temmuz'u dile getiriyoruz. Bakın 15 Temmuz özellikle Türkiye'yi Suriye'ye dönüştürmek isteyen üst aklın, başta Amerika olsun, İsrail olsun, İngilizler olsun, Fransızlar ciddi emelleri var. Yani bölüp, parçalayıp akabinde yutma projeleridir. Ve bunlar biliyorsunuz 1990'da önce Yugoslavya'da başladılar bu işe. Yugoslavya'da şu anda 7 tane devlet, çik. Koskocaman Yugoslavya'nın işte Slovenya'dır, Hırvatistan'dır, Sırbistan'dır, Kosova'dır, Bosna Hersek'tir. Biliyorsunuz tam 7 tane devletçik oldu burada. Karadağ var. Bir de bunun içerisindeki bu ülkelerin bu şekilde geldikten sonra dediler ki ya biz çok güzel bunları parçalıyoruz, bölüyoruz. İşte hemen biliyorsunuz Libya, Mısır, Irak, Suriye'de bu operasyonları gerçekleştirdiler. Hakikaten biz şunu gördük, Suriyeli kardeşlerimiz daha iyi yaşıyorlar bunu. Bir insan için vatan çok değerli. Yani vatan sevdası, vatan aşkı, bir vatan özlemi şu anda bu kardeşlerimizde çok üst düzeydedir. İnanıyoruz ki başta Sayın Cumhurbaşkanımızın ve dünyanın bu duyarlı olan devletleriyle Suriye inşallah yine eski Suriye olarak kalır. Derdimiz, bizim davamız, duamız olur. Suriye'nin Suriye olarak kalabilmesi için, Türkiye'nin de Suriye olmaması için bizlerin sürekli uyanık olması lazım. Çünkü şer güçler durmuyorlar. Gece gündüz bu insanlık üzerinde oyunları devam ediyor maalesef. Ama Türkiye hamdolsun 15 Temmuz'da çok ciddi bir ders verdi dünyaya. İşte şu anda Brezilya üzerinde oynanan oyunları ne yaptı? Türkiye'nin modelinde burada halk, millet iradesi hiçbir şeyin üstünde değil, hiç kimse bunun üstüne geçemez. Siyasete mi gireceksin? Devleti yönetmeye talipsen gelirsin. Ondan sonra bu ülkeye girersin, partini kurarsın. Kazanabiliyorsan, halk size hak veriyorsa yaparsınız. Çünkü demokraside seçimle gelirsiniz, seçimle de gidersiniz. Onun için biz Suriyeli kardeşlerimizi burada Türkiye'de kendi evlerinde hissedebilmeleri adına inşallah en rahat ortamı oluşturup eğitim öğretim hayatlarını tamamlayıp hem dünyaya hem insanlığa ve en önemlisi Suriye'ye güzel hizmetler yapmalarına Rabbim imkan fırsat verir. Ben tekrar bu güzel yemekte bizleri buluşturduğu için Sayın Gençlik Spor İl Müdürümüze teşekkür ediyorum. Sizlerin soruları çerçevesinde yönlendiririz. Teşekkür ederim. Önce özellikle Bahçesaray'dan gelen öğrencilerimize mesajım olacak. Yani bugün çok güzel bir gerçekten projeyle Van'ı gezdiniz, üniversiteye gezdiniz, bir takım turistik tarihi yerleri gezdiniz. Sizin için güzel bir şans diye düşünüyorum ve Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürümüze bu güzel projeden dolayı teşekkür ediyorum öncelikle. Belediye Başkanımız da bugün yemeğe sponsor olduğu için, bizi bir araya getirdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi şunu özellikle ben kendi okullarımızda sınıflara ziyaretimde de söylüyorum. Yani bugün çok güzel örnekler gördünüz, üniversiteyi gezdiniz, gördünüz. Kesinlikle bugün kendinize çok güzel dersler çıkarın, mesajlar çıkarın. Gidince derslere iyi bir sarılın. Yani Başkale'nin imkanlarını biliyorsunuz. Bahçesaray'ın imkanlarını biliyorsunuz. Yani okumadığınızda, üniversiteyi kazanmadığınızda, orada kaldığınızda nelerle uğraşacağınızı, ne iş yapacağınızı az çok tahmin ediyorsunuz. Belki kiminiz hayvancılıkla uğraşacak, kiminiz tarımla uğraşacak. Babasının dükkanı olan varsa belki biraz daha şanssızdır, orada bir esnaflık hayatı sürdürebilir. Ama şunu bilin, Bahçesaray'dan da siz istedikten sonra her üniversiteyi kazanabilirsiniz, her mesleğe girebilirsiniz. Ben de ilkokul 4'e kadar köyde okudum. Köyde oturuyordum. Ortaokulda ilçeye taşındım. Belki siz şimdi ilçe merkezinden geliyorsunuz, ben ortaokulda ilçeye taşındım. Çok da çalışmadım. Üniversiteye hazırlanırken yani böyle çok çalışkan bir öğrenci değildim.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünü kazandım. Kaymakam olmayı evet istiyordum ama bu biraz zor bir hedefti açıkçası. Sivas'ı bitirdim. Hep orada okurken şu söyleniyordu bize. Belki burada da üniversitede okuyan öğrenci arkadaşlar var. Deniyordu ki ya Sivas'tan kaymakam çıkar mı? O zaman da yoktu yani hiç kaymakam yoktu Sivas'tan. Kaymakam yoktu. Taşra üniversitelerinden çok azdı açıkçası. Yani işte bize almazlar falan böyle yorumlar yapılıp duruyordu. İşte Ankara siyasal öğrencileri girer, İstanbul siyasal girer, Ankara'daki üniversitelerden alırlar falan deniyordu. Ben de dedim ki ya ben üzerime düşeni yapayım, şu yazılıyı falan kazanayım. Eğer mülakatta beni Sivas mezunu diye eleceklerse en azından ben diyeyim ki ben üzerime düşeni yaptım, beni Sivas mezunu diye almadılar diyeyim dedim. Ben üzerime düşeni yapayım dedim. Çalıştım, hazırlandım. İnanın üniversiteyi bitirdikten sonra 3 sene hazırlandım. 3 sene boşta gezdim, bırakmadım. Ve nasip oldu, Sivas'tan ilk çıkan kaymakam ben oldum. Şu anda size örnek olsun diye söylüyorum. Sivas değil, Taşra Üniversitesi'nin hepsinden kaymakam da var, her meslekte insan var. Yani olmaz diye bir şey kalmadı artık. Ama ben çalışırken de şunu gördüm, yani biz baştan pes ediyoruz gibi düşünüyoruz ama siyasal mezunu olup 5 senedir boşta gezen sınavlara hazırlanan adamları da gördüm. Yani pes etmemek gerekiyor. Üniversiteyi bitirdikten sonra da illa hemen devlet gelin size iş veriyoruz diyemiyor. Her meslek için geçerli değil bu. Bir KPSS'ye girmek gerekiyor. Yani üniversiteden sonra da bırakmayıp belki yıllarca da çalışmamız gerekebilir ama yani bunun sonucunda da hedefimize ulaşıyoruz. İnşallah hepinizin yolu bahtı açık olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Bize gösterdiğin numunelerin gölgelerinin asıllarından bağlarını göster. Bizi bu çöllerde mahvettirme, bizi huzuruna, bizi maktar satına celbet. Bize burada tattırdığın lezzetlerini orada indir. Bizi zeval ve teb'id ile taze etme. Sana müştahat ve müteşekkir şu muti'ayetini başıboş bırakıp etme. Ya Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın bereketli hürmetine bize ihsan ettiğin maddi ve manevi rızklarınıza bereket ihsan eyle. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha ma'as-salatu. Hem Bahçesaray'daki hem Suriye'de gelen kardeşlerimiz Tuşba'nın web sitesinde hepsini indirebilirler.